Histoire indo-armoricaine, 1854. La licorne. Portrait. Merveilleux animaux. Cerfs aux ramures d'or. Vous, dragons écaillés veillant sur un trésor. Oiseaux de vin, poissons dont la voix étouffée éclatait pour répondre à la voix d'une fée. Êtres évanouis, chers aux bardes anciens, vous viviez dans leurs vers, renaissez dans les miens. Au féerique troupeau je mêle la licorne, cette fille des mondes où sortit pour l'arvor, l'idiome secret que nous parlons encore. Là, sur l'Himalaya, près du Gange sans borne, celle qui sur le front a pour arme une corne, errait libre, sauvage, hostile à l'éléphant. La trompe en vain bravait le glaive triomphant, car l'animal subtil, près de se mettre en guerre, aiguisait avec art son arme sur la pierre. Puis elle revenait sous le rameau béni, où le ramier paisible avait posé son nid, et fermant ses yeux clairs, se couchant sur la mousse, heureuse elle écoutait roucouler la voix douce. Belle innocence, tu charmais, celle que le méchant n'épouvanta jamais. Ta faiblesse dont est seule la noble bête, sous la main d'un enfant elle courbait la tête. La Vierge qui pleurait sous d'odieux soupçons s'écriait: chassez-moi des temples, des maisons, sous l'arbre où le ramier gémit est mon refuge. La licorne sera mon juge, coupable de son glaive elle ouvrira mon cœur. Pure, elle me suivra comme on suit une sœur. De la jeune Valie pareille fut l'histoire, vierge à la peau dorée, à la prunelle noire. Ses cheveux reluisaient blondis par les safrans, couleur que l'Inde envie à la terre des Franques, et sous ses lèvres de l'ivoire. Le roi et Valie. Or, dans Madras, vivait un roi plein de savoir. Le grand poète hindou le peint avec délice. Un prince hospitalier, ami de la justice, ayant sur tous ses sens un absolu pouvoir. Esprit dénué d'artifice, sa promesse toujours ce roi l'accomplissait. Les pauvres le nommaient père lorsqu'il passait. Aimé des ignorants, des lettrés, des prêtres, il soignait l'animal, il relevait la fleur. Ce sage avait mis son bonheur dans le bonheur de tous les êtres. Au Brahmana Sava, le roi disait un jour: dans la jeune Valie, j'ai placé mon amour, et, si son cœur est pur, je la veux pour épouse. L'ermite souriant dit: pour l'âme jalouse, un défaut apparaît dans le plus pur cristal. Il s'exhale un poison des parfums du santal. Un roi juste est tombé dans ses craintes amères, mais la licorne est forte et combat les chimères. Son œil clair et serein voit le bien, voit le mal. Où la licorne fait son gîte, voilà comme Valie vers le soir fut conduite. L'épreuve de la licorne. Sous un tertre dont le jasmin, d'une neige de fleurs la parfume et l'inonde, elle faisait briller des pierres de Golconde à ses doigts effilés tout roses de carmin. Au-dessus de son front, dans les feuilles nouvelles, près d'un ramier chantait un bengali. Oh, je t'aime, Valie, Valie. Pour lécher ses deux mains accouraient les gazelles, et le soleil couchant
le radieux soleil la montrait toute d'or dans un réseau vermeil. Le brahman et le roi, couchés dans la verdure, en silence attendaient la fin de l'aventure. Sur les pics d'alentour, terrible, aigre, perçant, un long hennissement est sorti de la nuit, et la licorne, s'élançant, tombe les pieds en l'air et sur sa corne aiguë. Bientôt elle aperçoit Vali, sous les raies d'or du crépuscule. Le poil tout hérissé, d'abord elle recule, puis sous son corps tremblant ses jarrets ont faibli. Pareil au lévrier qui voit trembler la verge, rampante elle s'approche en rond. Enfin aux genoux de la Vierge, amoureuse et soumise, elle pose son front. Et le ramier, l'ami fidèle, le ramier, messager d'amour, sur la corne venant s'abattre à tire d'aile, roucoula. Dans l'air bleu disparaissait le jour. Vali, reine. Entre le roi très sage et le pieux brahman, comme Vali rentrait pur dans sa cabane, enlacé par une liane, l'animal la suivait, l'animal merveilleux, dont le cœur bien aimant voit plus clair que nos yeux. Il la suivit jusqu'à la tombe, terrible à l'éléphant et doux à la colombe. Le missionnaire. Bretagne. Fille de l'île d'Ars, fille aux coiffes blanches, qui venait près des flots, le beau soir des dimanches, chastement vous nourrir de pieuses douleurs, faisant, vous l'avez dit, une partie de pleurs. Des voyageurs martyrs les subliminales, épanchent en amour vos âmes virginales. J'ajoute un doux récit aux actes de la foi, devant les flots déserts, vierges, écoutez-moi. Pâles et revêtus de leur noire soutane, ils viennent d'arriver dans le vieux port de Vannes. Le brick montrant ces messagers de Dieu, appareil. Oh famille, amis, pays, adieu. Qu'importe, ils sont là tous, silencieux et calmes, des martyrs pour la foi rêvant loin les palmes. Les fatigues et la faim, les supplicient d'eux, et la mort ne feront reculer aucun d'eux. Le livre universel de naïve image, quelque outil de fer, à pas pour les sauvages, ou des jouets d'enfants, voilà pour les combats, quelles armes suivront ces paisibles soldats. Le plus jeune des 12, Evan, portait encore, pendant sa ceinture un violon sonore. Bien avant la prêtrise et l'âge régulier, c'était le plus aimé de ces jeux d'écoliers. Après les longs travaux, chaque soir, dès novembre, la musique amenait la gaieté dans la chambre, et l'on dansait léger pour épargner le bois, ces casse-pieds bretons si vantés autrefois. Puis, avril fleurissant, quand la joyeuse bande volait comme un essaim par les prés, par la lande, barde mélancolique armée de son archet, le solitaire Evan sur la grève marchait, et ses doigts s'animant sur les cordes vibrantes, leur son clair se mêlait aux vagues murmurantes. Mais les jeux sont bien loin, au grand devoir soumis, ils partent, embrassant leurs pareils, leurs amis. Pour la dernière fois, hélas, je vous embrasse. Dans les pays lointains, songez à nous de grâce. Quand vous serez au ciel, mon fils, priez pour nous, vos parents désolés, qui vieilliront sans vous. Que vous êtes heureux, que nous sommes à plaindre. Vous, pour votre salut, vous n'avez rien à craindre. Nous restons sur la terre, et vous allez au ciel.
du ciel verser sur nous une goutte de miel. Quel cœur peut oublier ses amis, sa famille, quand tout amour s'éteint, leurs pensées durent et brillent. Si la mort nous appelle, ouais, nous en faisons vœu. Notre sang descendra sur vous des mains de Dieu. Adieu donc, chers martyrs. Et les pères, les mères, inondaient les partants de leurs larmes amères. Mais le calme rentra dans ce monde affligé. L'évêque s'avançait suivi de son clergé. Enfants, soldats du Christ, héros dignes d'envie, quel chemin glorieux vous prenez dans la vie. Approchez, ô pasteur, de ces saints envoyés, et faites comme moi, qui leur baise les pieds. Et devant les pasteurs, les clercs et les vieux maîtres, le pontife baisa les pieds des jeunes prêtres. Puis, les yeux vers le ciel où montaient leurs pensées, tous fraternellement se tenaient embrassés. Moi, poète, je sens défaillir ma parole, que la voile se gonfle et que le vaisseau vole. À ce sublime adieu, mon cœur s'est enivré. Vers le sud, vers le nord, vaisseau, je te suivrai. Amérique. Profonde est la savane, immense, impénétrable. Des cimes du palmier aux branches de l'érable, la liane déploie en tous sens ses réseaux. Trônes énormes, cactus, broussailles et roseaux, tout se croise, s'unit, sur des mares infectes, tournant en bourdonnant un million d'insectes. Ces vampires ailés, là, sur des flots dormants, surgissent au soleil les hideux caïmans. Et 20 monstres sans nom, monstres squameux et glauques. Leur fétide gosier éclate en son rauque. Un jaguar passe et crie. Au blanc magnolia, silencieux s'enroule un immense boa. Oh, la nature ici commande en souveraine, et l'homme avec bonheur la reconnaît pour reine. L'homme enfant, chasseur nu, ses flèches à la main, souple comme un serpent, agile comme un daim, qui dans sa liberté sans frein se développe et s'indigne et frémit lorsqu'un sage d'Europe, faible et dont chaque trait accuse un mal souffert, veut l'enlever, lui fort, au charme du désert. Pour élever cette âme et la faire des nôtres, d'Europe cependant sont venus les apôtres. Ô climat dévorant, ils ne sont plus que deux. Le plus jeune survit pour soigner le plus vieux. C'est Evan, le chanteur, le doux missionnaire, et des prêtres martyrs le chef octogénaire. Sur les bords d'un grand fleuve, au milieu des forêts, les voilà seuls, perdus, et pour dernier regret, ceux qui venaient vers eux quand leurs mains étaient pleines, les ont tous délaissés, légers catéchumènes. Mais le vieillard, aimant ses naïfs indiens, disait « Restons, mon fils, nous les ferons chrétiens. » Or, tandis que le saint priait dans sa cabane, Evan, par un beau soir, entra sous la savane. Le violon fidèle, il l'avait à son bras. Sur les notes bientôt se mesuraient ses pas. Quand de l'épais feuillage une tête emplumée sortit, la bouche ouverte, attentive et charmée. Puis d'autres, des vieillards, des femmes, des enfants, et devant le chanteur les voilà tous dansant. Lui, promenant l'archet sur la corde échauffée, reculait, les menant, joyeux, nouvel Orphée, vers l'autel de gazon où, devant le ciel bleu, l'image rayonnait de la mère de Dieu. Et chaque soir, ainsi, des danses, des prières, puis des peuples errants fixés dans leurs chaumières. Un temple fut construit, et l'Amphion chrétien, gardons limite pure de ce beau monde ancien, et vit naître à ses accords la chapelle bénie, aux divines unités, fille de l'harmonie.
la fleur de la tombe. Ma mistress Augusta Holmes. Des rives de Lungdu, des savanes lointaines, me voici de retour, plage armoricaine. Déjà du passé vers moi je sens venir, plus d'un amour pieux, d'un tendre souvenir. Un soir je rencontrai, traversant la prairie, Sulia, svelte enfant, compagne de Marie. Une fleur dans sa main brillait comme de l'or. Grave, elle murmura, c'est l'âme de Grégor. Bientôt viennent les froids. Ce soir, au cimetière, j'ai retiré la plante et sa motte de terre, et je veux l'abriter près de notre maison, pour la voir fleurir à la belle saison. Sous ses cheveux dorés, le pâtre au blanc visage, je l'avais bien connu, son âge était mon âge. Comme j'aimais Marie, il aimait Sulia, le plaisir d'en parler tous les deux nous lia. Pendant le catéchisme ou les libres dimanches, tout en cherchant des nids sous les épines blanches, oh, les longs entretiens sur nos chers amours, récits toujours pareils, pleins de charme toujours. Et les grands amoureux, les belles amoureuses, dont les yeux échangeaient des flammes langoureuses, quand près d'eux nous passions légers, faisant les fous, ne portaient pas des cœurs plus sérieux que nous. Il mourut le matin de sa 13e année, mais sur son tertre vert, la 13e journée, une fleur apparut jaune comme de l'or, et chacun s'écria « C'est l'âme de Grégor !» Et tous, dès qu'ils voyaient la tombe merveilleuse, de ralentir leurs pas, puis, d'une main pieuse, en passant, chaque ami soulevait son chapeau, et les filles jetaient sur la fleur un peu d'eau. Cette fleur, Sulia, l'enfant grave et fidèle, la tenait sur son cœur quand j'arrivai près d'elle. Mais à l'air vif du soir, les feuilles d'or s'ouvrant, « Voici qu'il meurt encore !» cria-t-elle en pleurant. Et la fragile fleur, de ses pleurs arrosés, sembla se ranimer comme sous la rosée. Dans la prairie, alors, reprenant son chemin, la Vierge s'éloigna, son trésor à la main. Mais pour la contempler, bientôt elle s'arrête, et vers le doux parfum, elle incline la tête. Non loin de la maison, à l'ombre du courtil, j'ai vu la tige croître et briller en avril. Aux yeux de Sulia, brillante destinée, Grégor fleurit toujours dans ses jeunes aimés. Religion des morts. N'ai-je pas vu plus tard un lait pur arroser le cercueil d'un vieillard? Nuit et jour la prière à genoux sur sa tombe. N'ai-je pas vu languir de douleur la colombe? Hélas, s'il a des cœurs prompts à se délier, d'autres veulent mourir plutôt que d'oublier. Au milieu de nos jours turbulents ou moroses, il est donc une voix pour les plus douces choses. Nature, celle-là qui ne lasse jamais, et qu'avec tant d'amour, de l'enfance, j'aimais. Quand nos flottes partaient sous leur voile, naguère, je faisais éclater moi-même un chant de guerre. L'idylle me rappelle, et je réponds encore, la flûte mêle bien sa plainte au son du corps.